Takhuk bukhuk, takhuk bukhuk tabok Tripura Outlook, Gaireng bisingdrio Tripura rok barai khlaiwi jabwi jabwi o tonglai bwtwi rokno nono phunui tongo, mwhalai susui, susui nini bumung sagra di susui. Dosolokhi. Dosolokhi. Halai susui nwng bwprani? Bogironi. Bogironi. Halai nini basao je je kanjak tongmani bumung sagra di nwng chwngno kusa. Tani halai tabukni borok rok bumung poloi thangkha ha, kannai se kwrwi ha. Tani halai susui chwng nuo, tabukni borok no chwng nuo je kasi kandia bo. Sindur silai saka bangre kasak kuphur kanlai bulai chini culture ya. Chini culture mwtwi rok se, chini culture santri rok, halai nini kabangma susuni dress chwng nailai no. Chwng takhuk bukhuk rok saka bangri kanmani sindur sinmani chwng bono wansani culture Hindu no chwng follow khlai ha. Kintu chwng matai wathop bai matai rwnai rok simi se chwng. Ochai bai chontai rok simi se chini jabwi jabwi. Tabok se Brahman pho, Hindu pho, sindur pho, saka bangri pho, aithani bai chwng chuchuni, chuchui jabwi jabwi tama khlai kan bwtwi rok chuchuni khuti khlai na. Chuchui sagra di nini basa je je kanmani tama tama. Emo kha anchli, emo kha low, emo kha khangkimala age agini. Lai, emo chini kamo chwngmo agini. Sika. Nini yakni bwtang lai mo. Emo, emo. Emo kha tro. Ha? Tro, tro. Tro. Khunjurni? Gokhong. Alai kotok, kotok dro tama tama tong sakni. Emo, emo khangkimala. Emo khlai. Emo khlai khangkimala hiyo. Sikla chakli kangnai emo. Emo khlai low. Emo khlai anchli, emo khlai gokhong. Alai. Emo khlai daba. Daba. Age, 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 thapa ke brai layo. En daba. Kintu chuchoi nana mono sani musuo, molai nok, molai wansano sunoi jeng karmani se dok, takhuk bukhuk rok. Muti disa rok, actually, mo chini kanmung ya, mo se chini kanmung, mo no, ar waha bumung sagani, chuchoi nang. Nok ano kamangma borok YouTube dro comment hamya khlai ha, kintu ang nono sai sai phuno mo se chini kanmung. Saka bangre, bangre kasak kuphuk putih rok ya takhuk bukhuk rok. Owai chwng chuchuni dro ekdom pura chrai chrai nono phuno ha takhuk bukhuk rok. Nok takbano chaya hwnla ang ar kunu satai kwrwi. Dopha bo nokno ang dophani je phunuk thaina phunuknai. Chuchoi, tabok lai nono swngnai chuchoi. Duli phunuk gra disena pha. Nini bwtwi rokno tangni borok rok. Tani hwnla tabukni borok rok. Tabuk borok tabukni borok rok chwng bwtwi disa. Dulmung rokno chwng nukdiya. Owai chwng chuchoi tabuk dului tongo. Nwng bo tama dului tongha phua sai khna rwgadi. Emo, emo khlai, emo chwka, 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 chwka. Chwka. Kha. Chwka. Oh. Emo. Duo. Dungra. Hwnkhlai, emo chwka. Oh. Emo khlai. Ho khlai khlai, ang khu manya de. Oh. Khuno phereye. Bono kaui se chwng khwdwng khlaio. Oh. Abono akhre khuluwi. Ritro taui chwngmo. Oh. Kubai taui chwngmo, age age ni khlai. Yangni kubai chwngmo chwng. Khwdwng. Halai, halai, chuchoi, nini ya kanmani bono phunuk gadi. Takhuk bukhuk rok mulai wansani kanmung se do. Chwng wansani culture, wansani kanmung dro chwng habwi tha chini Tripura rok. Mator hambai, hambai Tripura sublai bwthwmno. Tabok. Chwng mo halai Tripura ni kanmung chwng nuo. Amo halai wansani kanmung, hi mo wansani kanmung, tobe chwng chuchuni dro ar khe nuo. O mator o rang batang. Mulai bobor bulai Tripura ni kanmung se. Nin totra ni tama tama kanmung si Tripura ni kanmung rok no simi bumung sai khna rwgadi. Emo, emo khlai ramtang. Ramtang. Jabui jabui kan pheno. Kango, jabui kango, anchli kango, toya kango, ramta kango, chandraha, anchli. Chwng chwrwk chango. Sabo are khlai sot pheno. Oh, ere kanai khlai. Toya pho, toya, toya. Toya. Toya lai, toya kan, ning toya kanjak de? Kanjak dao tungo, ang toya kangya chaya. Tungo, dao bo tungo. Emo khlai, galkhung bo, galkhung. Oh, tabok chwng ar swngtai tong. Oh, chwsai mo bo tamala, angla mo thikana mandiya. Mai mi sungkla, mai mi bawo iro. Mai mi bawo, tamani bai saka bo kha bong maya. Mairang bai sipya, sipya imo. Sipya. Tamani bai jabi jabi ni borok rok saka bo, mana hadri bong maya de bo. Hago ya se ndi bawo. Tamani bai? Ang ami sa nai. Oh, ami ni bai. Takhuk bukhuk rok swk khlai jabi jabi ni borok bong ni brenish. Bok mono tama han. Aro bawo chung khlai ami chaya. Mono tama han chini borok bai? Ango imo sipya. Sipya. Oh. Sipya. Sipya drose, jabi jabi ni borok rok bok. Au khlaiwi ta hwnai mai mui. Tongno i saka driye bowoi. Chuchu emo halai nini ukhumni tamlai tamlai mo sakra di. Emo khlai kalkhong. Emo khlai thaptai. Mai sungjanai thapa. Tahu borok tabukni borok rok khlai thapa rok bai use khlaina komoi thang gas rok bai se, dine dine modern jug wngmani bai chini jabai jabai ar khlai. O mui bo guru kare mui guru phuru kare di. Ha, anga hogo sika. Hu tang khlai. Mui gudagai. Akhe jakha mui gudagai ro. Mui pinye e ho. Ha, nung bo guru phuru kare. Emo khlai mjo sugunai. Tong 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 khlai mjo sugo ero mui to chang khlai. Thol khai mui sungjakha ble. Emo khlai o habago. Mui jugagai, mui pinye, mai chanang khlai, ere mui uda khaple ai khiye. Bono chare, bono chare khaple. Habago hutang ka saklai. Ara rui ka saklai. Bwnai khiye, emte basai o ti bano. Ab sini chare jago age tangoi. Tang chakla, habani kakla, mui uda ai khiye, chare jago. Tabok la buti rok kamar kamar. Buti rok kwrwi kha tabok. Tabok khlai joto tuk bai se sono. Tabok akhe tang chare kwrwi kha hintra. Tuk bai se song chanai. Tuk bai se song chanai. Waro bai wasung rok bai. Tongo tabok pahar go. He, uncle, laiphang tangwi hinta ti bai puisa. Hambai do nongno, mela mela hambai. Imo khlai tma khlai mani? Eh? Eh. Eh. Tangwi ma tangwi phani jugni simi. Siri siti. Do ala kisa phunung diba. Do.